Bueno, normalmente en las montañas o en cualquier lugar, uno siempre anda en bulla, busca los sonidos y muchas cosas. En este momento aquí estoy detrás de un sonido que se me parecía tipo felino, tipo jaguar, tipo puma, pero como que se estuviera comiendo. Le daban un miedillo, de ciertas formas. Pero resulta que si no escudriña, no sabe qué es. Es el sonido de la tierra. Recuerde que ando en una plataforma de pura aguas calientes y fumarolas. Ese sonido para cualquiera sería un felino comiendo o una manada de felinos. Pero tan solo es la tierra, es la naturaleza pura. Y acá donde estoy, bastante adentro, ya 5 horas, tengo de estar acá. Y voy de regreso, voy descubriendo todos estos campos, como le digo, eh, algo maravilloso. No sé, me gusta, no porque sea mi área de trabajo, de entusiasmo, lo que me gusta, sino porque las cosas que hay aquí. Ahí los dejo con ese sonido de la tierra, de la madre tierra.